Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги Таас Тумус күөнүгэр биэриилэр тиһиктэригэр Сэрии кырдьыга диэн теманы кэпсэтээри кынныбыт. Ол курдук ааспыт уоттаах сэрии кырдьыгын 60-70 сыллардаахха онно сэриилэспит лейтенант хуруйааччылар хуруйан хаалларбыттара диэн ол курдук оттон живые мертвые в окопах Сталинграда диэн Некрасов Виктор диэн киһи хуруйбут сэһэнин ааттыыллар. Онтон биһи бүгүн эмиэ сэрии кырдьыга билигин дуу, кэлин таххыа дуу ол туһунан кэпсэтээри гынабыт. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиэхэ кытталлар Николай Алексеевич Лугинов, Россия суруйааччыларын сойууһун үрдүкү айар сэбиэтин чилиэнэ, саха народнай суруйааччыта, Семен Андреевич Попов, Тумат, саха народнай суруйааччыта, Ойуунскай аатынан Госпремия лауреата. Биһиэхэ бүгүн кыттыһар Виктор Эверстов, Арчы хаһыат сүрүн редактора, кини гуманитарнай көмө оҥорон ол дойдуга баран кэлбитэ. Уонна биһиги операторбыт, ити наар кадр кэннигэр сылдьар киһи Илья Жараев, кини алтата-сэттэтэ баран ленточка бастакы линиятыгар баран эмиэ устан кэлбитэ. Ол иһин буолла биһи кинини ыҥырдыбыт бүгүҥҥү биэриигэ уонна поэт Рустам Николаевич Каженкин төрөөбүт тылы үөрэтиигэ республика бастыҥ учуутала. Николай Алексеевич, эн эмиэ теманы чопчулаан, суолбутун ыйан-кэрдэн этэн биэр эрэ. Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сиригэ биһи норуоппут наһаа элбэх толуктаах, сиэртибэлээх кыттыбыта. Ол гынан баран үксэ биллибэккэ, көстүбэккэ хаалбыта. Бу маныаха сахаттан биир даҕаны журналист анаан суруйар военнай корреспондент диэн билигин ааттыыр идэлээх киһи кыттыбатаҕа. Инньэ гынан ол эрэ иһин буолбатах уопсайынан наһаа элбэх биллибэккэ-көстүбэккэ хаалбыта. Сахалар уһулуччу сир иһиттэрин онно соччо ким даҕаны билбэтэҕэ. Кэнники сэриигэ бу СВО дьыалатыгар наһаа элбэх эмиэ көстүбэккэ хааллаҕа буолуо. Ол гынан баран ити дроннар диэн элбэх иэдээни аҕалбыт. Мээнэ үөрүнэн көтөһөллөр дроннар уонна ити бэйэбит да дьоннорбут устууларын түмүгүнэн биһи дьоммут сүрүн улахан подвигтара көстөн хаалла. Өскөтүн ити Сунтаар уолаттара иҥиннэрэ ити дрон суобалар биһи тугу да билиэ суоҕа этибит. Оттон ити танкистарбыт бараххаттар подвигтара ити дрон эрэ баар буолан, ити маатыраһыт уол баар буолан, онон биллэн көстөн хаалла дии. Уонна ити кэнники туутабыт бараххан ити уһуллан хаалбыт Ити суоҕа буоллар ким да билиэ суоҕа. Оннооҕор бэйэлэрэ даҕаны көрөннөр соһуйаллар үһү. Тыый, доҕор, маннык биһиэхэ элбэх этэ. Ол гынан бу түгэн уһуллан хаалбытынан, онон дьоннор көрөннөр сыаналаатылар. Дьэ, эн элбэхтэ аһырыттыҥ, алтата эһэттэтэ. Алтата баран кэллим. Алтата, аха. Уонна хаамай туох ордук эйиэхэ өйгөр хатанан хаалла? Хаамай үчүгэйэ диэн, киһи үөрэрэ диэн ханнык баҕар чааска военный чааска тиийдэххинэ, ханнык баҕар рота да буоллун, взвод да буоллун, онно тиийдэххэ командирдар иһин бір нүүчэ буолаллар бары. Үчүгэй диэн иһиттэххэ биһиэхэ этэллэр бу якутские парни это настоящие бойцы дииллэр, настоящие солдаты диэн. Ону истэ киһи хадда эрэ астынар. Хайдах бу маннык уолаттар иитэн таһаарбыттарай диэн. Сөҕөллөр аҕай. Хата бу кыра кыра дэхтэртэ үөрэнэллэр да ытарга иһин диэн. Ону биэтэр буоллах, биһи оннук олохпут оннук диэмэ. Хаас буолла кустуугун, күһүн буолар кустуугун олоҕуҥ оннук буолла биһиэхэ. Нар тундураҕа сылдьаҕын, хайдах баҕар көссүр оттоҕун, тугу баҕар буһарынан сиигин. Нар отун в основном бэйэбит уолаттарбытын устабыппа, хахалары. Биһи опорниктары кытта сылдьабыт. Наар ол тааҕы сылдьабыт, хайыыбыт. Бастакы бириэмэҕэ передовойга барар арыый боростуой соҕус этэ. Ол уолаттар ханна сыталларын билэҕин передовойга. Ону зоннаһыҥын кэпсэтэҕин. Онно ханна көстөр сиргин хайаан бары биһи опорниктар массыыналарынан онно тиийэбит биир точкаҕа. Кинилэр биһигини он массыынанан ол атын точкаҕа көстөллөр. Уонна бэйэлэргэ илдьэ бараллар. Оннук гынаммыт ол туохха тиийэҕин, передовойга. Онно биирдэ ол Николай Бестиновтыын снайпер уолаттарга барбыппыт. 10 снайпер уолаттар онно бааллар этэ. Казачий полк диэн хаҥа тэриллибит полка. Командирдара ол да хайгыыр да хайгыыр. Биирдэ биир уолбут трофейнай карабинынан ол снайперскай хаанынан тыынча миэтэрэттэн өлөрбүт этэ. Ону өһөхпүттэр аҕай оо ынырыктык татар ону. Ону үөрэтэллэр буолла, ону бэйэ-бэйэлэрин эмиэ уолаттар. Ону бараммыт передовойга киирбиппит олорго. Ону бин околна көрөбүт где-то 800 метр аһаталлар. Туохтар бу Ону мээнэ былтайбаккын ол камераҕын маннык өрө көтөҕөн эрэ баран устаҕын буолла. Любой момент эмиэ кинилэргэ эмиэ снайпердар бааллар ба. Онно бараргар эмиэ олох массыына ханна биир точкаҕа түргэн мааты илдьэн ол ыныр скороһынан бараҕын. Дроннар көтө сылдьаллар ба. Онно тиийэҕин онно уһун отторуҥ оннук улахан. Ол оттоох сиргэ диэн быраҕар биһигини онто дьэ от быыһынан аны бараҕын. Где-то километр курдук хаамаҕын. Онтон ол отуҥ бүтэр, отун бүтэ бүппүтүн кэннэ дьэ оннук кыра где-то сүүсчэкэ миэтэрэ курдук аһаҕас сир. Ону үүрэн бараҕын. Отуттан тахса градус буол. Мортон тугуна илдьэ снаряжениеҕын барытын кэтэ сылдьаҕын. Өссө камералааххын. Камералааххын. Ол тиритии-хорутуу бөҕө. Дьонно тиийэн ол блиндажка тиийэн окуопаҕа тиийэн съемкалыыгын. Ол таттан терүү ылаҕын. Биир агыыстаах уолаттарга тиийбиппит, ньуччу уолаттара бааллар этэ. Онон эмиэ ытан көрбүппүт. Барыахпыт иннинэ. Ытан бараҥҥын обязательно куотаҕын ол точкаттан. Ответката иһин биир кэлэр онно. Ону ытыалаан бараммыт дьэ түргэн баҕайытык дьэ үүрүү эмиэ. Барыта үүрүүнэ сылдьаҕын. Ааҕас сир ба. Ол бараммыт ол оттоох сиргэ тиийэҥҥин ол массыынаҥ уже кэлэр бириэмэтин билэҕин. Баччаа кэлиэхтээх биһигини көрсө. Ол ровно ончу бүтэ булаан массыына кэлэр Эми төттөрү ол туохха дылы бараҕын. Туз завода баар этэ. Ити под Бахмутом. Туз завода үс этээстээх уонна подземная эмиэ үс этээстээх. Онно полный киһи өлө сытар быһыылаах Хостооботохтор этэ. Ыһыт бөҕө тахсар онтон. Ону уолаттар иккискэ сыталлар эбит. Үһүс наһаа сэрэхтээх был. Үһүн бир бомбалыыллар аҕай да. Онто иккис передовойга сылдьаһыным Олег Колесовтыын. Эмиэ быраһыллыбыппыт. Эмиэ онно көрсүһэн биһигини тиийбиппит. Онно эмиэ интервью ыла олордохпутуна хата муну окуопаҕа олоробут, муну хаптайма олорбуппут. Ону ырыах баайыт элбэх оскуолкалаах кассетнай ааһа түспүтэ. Ону олордохпуна үрдүбүтүнэн бардылар ол оскуолкалара. Онтон дьэ эми уолаттарга барбытыгар дрон баҕата көтө сылдьан Ону тиийэммин устабын буолла. Ону Олег хаһытыыр, илдьэ хайдах буолаҕын ити? Киир туохха диир ба, блиндажка. Ону миэхэ үчүгэй кадрдар наадалар ба. Ол курдук сылдьа. Онтон билигин мээнэ ыыппаттар, олох көҥүллээбэттэр. Кытааппыт. Ол аҕана өссө бастакы сылдьарбытыгар любой куоракка киирдэххинэ итирик алдаатынарга элбэх. Уонна бары автоматтарын маны үгэ сылдьаллар. Ол беспредел баҕайы этэ. Билигин олох бэрээдэктэммиттэр уонна военнай полиция гэн ынырык элбээбит. Онон бэрээдэк олох үчүгэй буолбут. Блиндажка хоммуккут. Блиндажка хонон тураҕын була. Мин бир Туга ыыллар сииллэр эбит. Ас оттон ас өттүнэн үчүгэй баар, ас кэлэр. Сухпай игин элбэх буолла буолунай. Аны кутуйахтар элбэх эбит эбит. Утуйаттахына кутуйах үрдүнэ үүрэ сылдьар. Кутуйах үүрбэтэҕинэ аны артиллерия тыаһа ол утуппат аны. Бомба баада кэлэн түһэр. Ону уолаттар ити үөрэнэ аалаллар эбит оннукка. Кутуйахха бас кыһамматтар. Ол бомбаҕа игин ол түһэригэр олох кыһамматтар. Сирэйгинэн иин сүүрэр. Сирэйгинэн, конечно, сүүрбэт быһылаах. Туохха сытаан була? Хаптан бараҥҥын. Ол үрдүнэн дьэ спальный үрдүнэн ынырык тастаах сүүрүү бөҕөтө. Ол уолаттар кэпсииллэринэн аттан биирдэ күһүн кинилэр буордара глина хаппыкын ол оннук буолаалар ыныр ыарахан буолаалар аны блиндажка киирдибит уолаттарга хаха уолаттара манна бааллар диэтилэр онно киирдибит отуктан арыйааппытын кытта блиндажтан иһэ көбүөр барта манна ып-ыраас атахтарын ман устан киирэллэр эбит уонна тааппыска кэтэннэр блиндажтарын дьиэ курдук оҥостоохтууллар эбит Ып-ыраас. Ону хака онту илинээхтииллэр эбит харысхал игин диэн дойдуларын ахтаннар. Үчүгэй ып-ыраастык олороллор биһи уолаттарбыт. Сорохтор икки сыл иһин барбатахтар баар буолааччылар. Биир уол отпускаҕа баран кэлбит этэ. Оо да таах бараммын диирэн диэбэр. Киһи баран баран кэлиэн баҕарбат эбит диир. Лучше барбатах ордук эбит манна сылдьабын аны диирэ. Виктор туох эйигин саамай долгутта? Донецкай Народнай Республикаҕа Кировскай уонна Докучаевскай диэн куораттарга сылдьыбытым. Үксүн быраастары кытта алтыспытым. Саха уолаттара үлэлии сылдьарыттан эрдээҕин олортон интервью ылбытым хаста уолтан. Иван Эверстов диэн Өлүөхүмэ улууһун Токкутуттан сылдьар республиканскай балыыһаттан хирург уол үлэлии сылдьар отуччалаах. Ол уолтан сүрдээҕин сөхпүтүм. Өйө-санаата сүрдээх күүстээх аналаах, бэйэтэ баҕаран туран, бэйэтэ тылланан кэлбит уол. Ол уол сахалары бэйэтин тула мунньар эбит. Элбэх киһини эпэрээссийэлээбит олохтоохтору даҕаны, араанньы буолбут уолаттары, саха уолаттарын, даже бэйэлэрэ тахханнар ыҥыран, манна киллэриҥ бу уолаттары диэн оннук бэйэлэрэ инициатива көтөҕөн, үс герой уолаттар кинилэр илиилэринэн кинилэргэ эмтэнэн ааспыттар. Ол уолаттарын олох группаҕа бииргэ илдьэ сылдьар эбит. Элбэх буолан сылдьаллар эбит, онно санаалара түстэҕинэ, туохтан эрэ үөрдэхтэринэ ол группаларыгар киирэн санаа тастаһаллар, кэпсэтэллэр. Ким эрэ Докучаевск диэки чугаһаатаҕына, онно тиийэн гуманитарнай көмө, ас-үөл илдьэн биэрэллэр, сахалыы кэпсэтэллэр. Ол да наһаа күндү эбит бу халлааттарга. Наһаа үөрэллэр эбит. Герой уолаттар диэн кимнээҕий ол? Бурҕаат, Медведь билигин геройга түһэрбит уоллара уонна Монгол диэн баарда. Ити уолаттарга сибээскэ постоянно сылдьаллар эбит. Бу уол туһунан хирургическое отделение главнай быраһа бу уолга үрдээх үрдүк сыанабыл биэрбитэ. Биһи сатаабат эпэрээссийэлэрбитин оҥортуур диэн. Биһи өссө тиийэ иликпит, дьону иһин үөһүн хайыппакка эрэ эпэрээссийэлииргэ. Онно киниттэн биһи үөрэнэ сылдьабыт. Оннук үрдүк квалификациялаах быраастар тиийэннэр итиннэ хирурдар үлэлии сылдьаллар. Лапароскопия диэн ааттанарбыт. Ону кини ити уол бэйэтин хаһан да улаханнык киһиргэммэт дьонтон истибитим итинник. Сүрдээх сэмэй. Ньурбаттан эмиэ Сергей Васильев диэн травматолог уолу көрсүбүтүм. СВО саҕаланыытыгар бэйэтэ тылланан табаарыһын кытта передовойга тылланан барбыттар. Антах балыыһа хааллара сатаабыттарын биһи передовойга барабыт, биһи барытын сатыыбыт диэн бу передовойга санитар быраас курдук бу тэҥҥэ сэриилэһэ дьоннор дьону бэрэбээскилээн, дьону эмтээн бу сэрии толоонугар сылдьыбыт уол уолу көрсөммүн интервью ылбытым. Кини ранениелар дойдутугар кэлэн сылтан ордук эмтэнэн баран эмиэ тылланан барар. Уонна 1400-тэн тахха киһини эвакуациялааһыҥҥа кыттар. Бөртөлүөтүнэн барыыга эмиэ көтөн тиийэннэр дьону эвакуациялыыр диэн эмиэ сүрдээх улахан хорсун быһыы. 5 мүнүүтэ иһигэр бу дьонноргун уже бөртөлүөккэ киллэриэххин наада. Ити уолаттартан интервью ыларга бэйэлэрин тустарынан наһаа кэпсээбэттэр. Үгүс өттүн дьонтон истэр, эбэтэр бииргэ үлэлии сылдьар дьонноруттан истэр, сүрдээх эмэйдэр. Олохтоох дьону кытта интервьюга сүрдээҕин бу Саха Республиката көмөлөһөр диэн суолу-ииһи оҥорууга бу восстановление үлэтигэр барытыгар бу Саха Республиката үлэлии сылдьарын бары сүрдээҕин үчүгэйдик сыаналыыллар. Семен Андреевич. Хайа баҕар эһэриигэ, хайда баҕара кэмҥэ байыаннай корреспонденнар оруоллара наһаалаҕына быһаарар. Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр тэннээтэххэ билиҥҥи информация биэрээччилэр эйгэлэрэ наһаа техническэй өттүнэн сэбилэниилээхтэр игин. Биһи уруйааччыларбыт Аҕа дойду сэриитигэр икки төгүллээн эспедицияны тэрийэн иппиттэрэ. Син биир билиҥҥи волонтердар курдук саха үлэлээн иитиллээччилэрин ааттарыттан туоһуму балык диэн, ас диэн, игин диэн бастакы партияны Аммосов диэн обком үлэһитин кытары Владимир Михайлович Новиков барбыта. Кыайыы 30 сылыгар олус үчүгэй репортааһы Саха радиотыгар биэрбитэ. Ол кэм иэдээнин, ол кэм долгуйуутун, ол кэм үчүгэй өрүттэрин, ыарахан өрүттэрин бу дьэ биһиэхэ корреспонденнар тиэрдэллэр. Советская Якутия диэн тааҥканы боевой чааска туттарыы кэмигэр онно сылдьыбыт эбит кини Владимир Михайлович. Уонна Владимир Михайлович саҕалаттан биир бастакынан саха уруйааччыларыттан Сталин тэрийбит ити аатырар историческай параатыгар кыттыбыта. Ол параакка биһи солдаттар хайдах курдук хааман ньиргитин иһэллэрин туһунан ахтыбыта суруйбута. Өйдөн биир сыллаахха кистэлэҥ параакка. Уонна дьэ хаамы сөхпүтэ, махтабыта баар. Дьэ тааҥка диэн олус да күүстээх сэп-сэбиргэл буолан баран наһаа да кыараҕас эбит. Владимир Михайлович соччотооҕу эдэр киһи бэйэтэ даҕаны кырата уох киһи. Фронт иннитэ тиийбиттэр, кирбитэ тиийбит. Өтүөн баран арай көрө сэриигэ тураллар буолуо диэннэр буолла. Туох да көстүбэт иһи. Ону ол байыаннай киһитэ баһаарбыт, ол кинини хала илдьэ сылдьар киһи. Дьэ бу билин туох да көстүбэт. Самантан барыларын туруоран парааттаан барарбыт эбитэ буоллар, арааһа уон көскө чугаһыыр уһуннаах кирбии буолан барыахпыт. Туох сэптиин, сэбэргилиин, аттыын, тэлиэгэлиин, тааҥкалыын, массыыналыын, киһилиин диэн. Эн тугу да көрбөккүн батта суох. Бэйэтэ саһыран өстөөх эмиэ ону билбэккэ этэр диэн. Онон дьэ Владимир Васильевич сөхпүт этэ. Оо дьэ байыаннай тактика диэн сүрдээх да буолар. Ити үлүгэр уһуннук субуллуохтаах армияны киһи көрбөх гына кистээх ытыраллар диэн биһи киһи барахсан наһаа улаханнык соһуйаахтаабыт этэ. Онтон иккис партияны балаана саха норуоту үлэлээн тиллэр ааттыр ааттарыттан барбыт кини Сергей Васильев уонна Софронов Маллаах кинилэр Первый Украинскай бастакы Украинскай паромҥа Исаак Никифоровка тиийбиттэр суруйсаллар буолла. Ону хаһыат игин сурунаал игин иппиттэр уонна кэтэхтэрэр мэтээллээх киһи турар. Ити Илья Попов киһи турар. Ити наһаа улахан трагедиялаах киһи турар. Ити киһи сэрии иннинэ Суорун Омоллоону кытта Дойдуунускай диэн сиргэ бииргэ үлэлээбит киһи. Онтон сэриигэ тиийэн баран ол Исаак Никифоровы кини билэр эбит, онно тиэрдибин диэбит уонна телегэнэ сэнэрэт таһар эбит. Дьэ илдьэр буолбут Суорун Омоллоону уонна эппит, дьэ үчүгэйдик телегаттан тутус. Сибилигин олох аппытын муҥунан түһэрдэхпит аһатынабыт, оччо тыынаманы ыталлар диэн. Дьэ да, Суорун Омоллоон дьэ Нэһиилэ тулуйар дьаҕайдаах көтүтүү көтүппүт киһитэ. Хата дьоллоругар моһоҕоруну көрсөөхтөөбөтөхтөр. Дьэ Исаайы көрсүбүттэр. Ол боппу бэлэрдээх аҕа дойду сэриитин туораабыт. Ол туораан баран оккупационнай сэриилэргэ кыттан Берлиҥҥэ сылдьан миэнэҕэ то ытыллыбыта дуу аҥаар атаҕыттан мэлийээхтээбит. Ол мэлийэн кэлэн баран сордонон кэлэн Өлүөхүмскэй Брестный госпиталь диэн госпиталь баар эбит. Билигин даҕаны көрдөхүнэ байыаннай испииһэккэ баар ол. Ол онно кэлэн эмтэнэ сытан воспалениета көрөн гангрета көмөн өлөн хаалаахта. Сэттэ оҕотугар кыайан тиийбэккэ хаалбыт Ол сытан суруйбут суруктара билин Барканскайга уурулла сыталлар. Кыра даҕаны эпизодтар олус улахан суолталаналлар. Тоҕо диэххинэ биһи норуоппут памятын күүһүрдэллэр, биһи норуоппут ытык сэриигэ кыттыбытын туоһулууллар. Уонна мин эһигиттэн үөрдүм. Сахалар сэриигэ дьоҕурдарын олох утумнаах өтө сүтэрбэтэхтэриттэн. Аныгы кэм солдаттара атын буолуо дии санаабыттарым да, сүрдээх-сүрдэ дьаһанан олороллор бу байыаннай окуопаларга, траншеяларга этэ. Ити лиэтэһэҥҥит туох да наһаа үчүгэй дэһэн. Рустам, Сэрии кырдьыга литератураҕа диэн. Ыарахан баҕайы тема. Кырдьык диэн наһаа судургу курдук. Кырдьык эбэтэр баар эбэтэр суох буоллаҕа дии. Ол гынан баран сэрии тематыгар киирдэххинэ инники күөҥҥэ иһин биир түмэринэн сэрии бэйэтэ буолбатах, сэрии саллаата тахсар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, билигин даҕаны буола турар анал байыаннай дьайыыга дьон хаһан санаата түмүллэрий уонна ханнык күүс дуу, ханнык тыл дуу кинини хамсатарый? Саллаат диэн тыл хамсатар. Инньэ гынан Аҕа дойду Улуу сэриитин кытта холбуу тутан эттэххэ, саха саллаатынан киэн туттуу буолбатах, Саха аһаллаатын маннык хайдара өрө тутуу курдук кини уратытын көрдөөн ити уус-уран тылы имитэн айымньы оҥоруу курдук ол дьон норуот сүрэҕин наһаа сүүйэр, наһаа баһыйар курдук буолар эбит. Ол иһин сүрүн тема итиннэ саха саллаата диэн мин саныыбын. Онтон билиҥҥи анал байыаннай дьайыыга кэмэ атын буолан иннэ өссө волонтер диэн баар буолбуттар. Бу эмиэ туох даҕаны харчы туһугар эҥин буолбатах, ис сүрэхтэриттэн биһиги бу саллаакка көмөлөһүөхтээхпит диэн. Саллаат нөҥүө туох баар ити патриотическай темаҥ барыта тахсан кэлэр. Ийэ дойдуҥ, аҕа дойдуҥ, ол баҕар ити сэрии кырдьыга диэн тема баҕар эмиэ ол нөҥүө тахсара буолуо кинилэргэ. Кинилэр инники күөннэригэр саха саллаата турар. Кинилэр киниэхэ көмөлөһөллөр. Булгуччу саха сириттэн диэн буолбатах. Бу көрүүгэ, истиигэ тиийэ илик госпитальга сытар уолаттарга. күүс-көмө буолан, ону элбэх баҕайы ахтыы баар. Киирэн көннөрү аҥардас хахылыы кэпсэттэххинэ даҕаны наһаа уйадыйаллар иҥин диэн дойдуларын ахталлар уонна ол кэпсэтии түмүгэр наһаа чэпчииллэр диэн. Оччоҕуна били бэйэтин ыарыытын кыайарыгар, холобур, атаҕын дуу, илиитин дуу үтэрбит киһиҥ салгыы олоруохтаах буоллаҕа дии. Салгыы олох олоруохтаах. Онно улахан эрэли хаҕар дьоннор ити волонтердар диэн буолбуттар эбит диэн. Онно ханаа үөскүүр. Ити эмиэ кырдьык диэҥҥэ киһини бу обществоны чугаһатар дии саныыбын. Онтон литератураҕа ити хайдах киириэҕэ араастаах. Донецкайга Анна Ревякина диэн быһылаах этэ аата. Поэт кыыс баар. Бомбалар анныларынан артиллерийскай уот аннынан хоһооннорун суруйтуур кыыс. Эккинэн-хааҥҥынан тымныы үүрбэккэ кыайан истибэккин ол хоһооннору. Бэйэтэ национальный баҕайытык ааҕар Тихоокеанская Россия диэн фестивальга сылдьаммын истибитим. Кинини онно инник фестивальтан фестивальга һырытыннаран дьоҥҥо иһитиннэрэллэр эбит. Хоһооннорун бэйэтэ кинигэлэрдээх иҥин. Инник курдук хоһооннор дьоҥҥо тахсаллар эбит. Ол гынан баран сүрүн айымньыта өссө даҕаны тахсыаҕа уонна ол прозанан буолара буолуо дии саныыбын мин. Сүрүн улахан санааны тиэрдэр айымньы. Онно ол айымньы иһин биир сүрүн геройа саллаат буолуоҕа уонна бу саллаат эһэтэ эбэтэр хос эһэтэ булгуччу ол Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа. Тыыл буоллун, сэрии буоллун ол кыттыылааҕа. Оччоҕуна манна эмиэ утум-хитим тахсан кэлэр. Мин иннэ ити кими санаан кэлэбин? Биир геройбут били Алеша танкаҕа Путины кытта көрсөһөллөрүгэр били командир били билиһиннэрэр дии. Бу кини эһэтэ оруобуна ити иһиргэ кыргыспыт эбит диэн. Ипсиев диэнтэ да Сунтаар уолугар. Ону Путин наһаа соһуйар. Эһэтэ эмиэ ол сэриигэ кыттыылаах эбит диэн. Онон ити утум-хитим син биир ханнык даҕаны таһымнаах киһини хайдах эрэ туохха эрэ маннык чугаһатар. Эппиккэ дылы сэрии кырдьыгар эмиэ чугаһатар буолуон сөп буоллаҕа дии. Таайтара соҕус эттэххэ итинник чуолкай эппиэт бу сэрии кырдьыга бу маннык буолар диэн истина маннык буолар диэн чопчу этэр табыллыбата буолуо дии саныыбын. Николай Кырдьык араас таһымнаах. Эн ханна иһиллэргиттэн, хантан көрөргүттэн, эн эргимтэҕиттэн, эн сыалгыттан, соруккуттан. Ол курдук, холобура, саллаат кырдьыга биир, окуопаттан көрөр. Окуопаттан көрөргүн эрэ көрөҕүн эн. Өстөөхтөр ол үөмэн иһэллэр иҥин диэн көрөргүн эрэ көрөҕүн. Оттон атынын буола билбэт буоллаҕын көрбөккүн, хантан билиэххиний? Оттон взвод командира, рота командира кыһалҕата олох атын. Хайа өттүнэн киирэбин, ханан атаакалаатылар, ону хайдах көмүскэнэбин диэн кини туга олох атын кыһалҕата. Оттон өссө үөһэ таҕыстаххына, полк киэнэ эмиэ атын буоллаҕа дии. Хайа чааспын урут биэрэбин, ханан киирэллэр иҥин диэн олох кыһалҕата атын буолла уонна үөһэттэн ыгыы, түүрүү кинини. Ол холобурунан буолар, холобура Виктор Астафьев «Солдатская правда» диэнинэн кини солдат хараҕынан көрөн баран бүтүн фронт кыһалҕатын барытын ылан куртүү курдук этэн итинник дурактар итинник кыммыттара маннык кыммыттара кини ону билбэт буоллаай хантан кини ону көрүөҕэй уонна ханна толук элбэҕин туох билиэ баарай кимнээҕи урут кэлэрдэххинэ онтон хайдах буоларгын билбэт буоллааҥ дии онон эмиэ ити Ильмень киэнин этэллэр батта командование сыыһатаҥын диэн Ону ким баран көрөн командование сордоох сыыһатын билиэй? Ильмеҥҥэ кимэн киирии буоллаҕына көрдөххө олох абсурднай курдук. Ол гынан баран өстөөх күүһүн бу манан прорыв оҥороору кыннылар диэн саамай боеспособунай чааһынна кэлэрэллэр. Ол биһиги дьоммут мээнэ киирэллэр үһү дуо, пулемет ытта сүүскэ түһэрэллэр. Тут же. Тут же киһи бөҕөнү өлөрөллөр, иҥин гыналлар биир өттүттэн көрдөххүнэ. Оттон биһи көрдөхпүтүнэ буолан наар биһигини эрэ бомбалыыллар. Инньэ гынан кинилэр наһаа элбэх күүһү бэйэлэригэр түмэ тарданнар, инньэ гынан өстөөх атын сиргэ барыахтаах күүһүн улахан дьыаланы оҥордохторо дии. Инньэ бэйэлэринэн толук буолан. Сэрии диэн барыта толук. Ол толукка саамай кыахтаах, саамай күүстээх, саамай боеспособнай барар. Холобура, чаас мантан чугуйуохтаах. Ол чугуйарыгар дьон хааллараллар манна. Саамай чулуу солдаттары хааллараллар. Дьэ кытаат тоойуом эн киэһээҥҥэ диэри тулус. Киэһээҥҥэ диэри тулус бүттэ уонна онтон эйинтэн туох да ирдэммэт диэн. Ол киэһээҥҥэ диэри тугу дьаабылыахтарай анараа дьоннор кимэн киирэр. Онуоха диэри чааһыҥ тэйэн киһи бөҕө онтон быыһанар буоллаҕа. Ону буоллаҕына мээнэ киһи итинник подробноһы билбэт киһиҥ итини эмиэ билимиэн сөп буолуо. Тоҕо мин? Тоҕо кини? Тоҕо атын киһини ыыппатылар диэн курдук. Онно эн мөлтөх киһини ыыттаххына ол киһиҥ киэһээҥҥэ диэри тулуйуо дуо? Суох буоллаҕа дии. Онон чулууттан чулуу дьоннор уонна олор эрэдээхтэр бараххатар саамай атаҕастабыла диэн толук буолан кинилэр сураҕа суох сүтэллэр. Сураҕа суох сүтүү диэн иэдээн Аҕа дойду сэриитин кэмигэр. Ол дьоннор дьонноругар даҕаны уонна бэйэлэригэр даҕаны туох да пенсия той ол барааһынай оҕолоругар эҥин туох да суох. Баҕар ханна эрэ барбыта буолуо диэн уорбаҕа түбэһэллэр. Онон ити толук диэн сүрдээх улахан ыарахан дьыала. Билигин даҕаны син биир оннук баар. Биһи дьоммут, оҕолорбут эрэйдээхтэр. Биир самолет кэллэ, отучча оҕону аҕалла. Бу иэдээн батах да. Аны барыта тэҥҥэ биир кэмҥэ өлбүт дьоннор буоллаҕа. Хайдах бу барыта онно симилиннилэр? Ол аата туохха эрэ түбэһэннэр итинник буоланнар киирдэхтэрэ дии. Кинилэртэн атын киирбэт сиригэр ону кинилэри толук оҥостон киллэрдэхтэрэ дии. Инньэ диэтэххэ дьэ ыарахан. Тоҕо кини? Тоҕо атыттар буолбатаҕый диэн. Онон ити сэрии кырдьыга диэн дьэ хаттыгастаах киһи мээнэ мээнэ этэн кэбиспэт, быһа-хоту этэн кэбиспэт дьыала. Биир хартыгаһа өссө холобур билиҥҥи буола турар анал байыаннай дьайыыга саллаат ийэтэ диэн баар эбит диэн. Урукку өттүн биһиги өйдүүбүт, саллаат ийэлэрэ диэни. Онтон билигин буоллаҕына билэр киһибин Светлана Диодорованы киллэриэхпин баҕарабын ити ахсааныгар. Кини сүрдээх хорсун санаалаах. Уола хомойуох иһин бу анал байыаннай дьайыыга суох буолбута. Ол гынан баран кини бу бэйэтин антах фроҥҥа көмөтүн биир да күн тохтоппотоҕо. Наһаа күүстээх санаалаах. Иккиэн кэргэнинээн ас-таҥас бөҕөнү дьаһайан, волонтерскай пуун курдук дьиэлэрин иһигэр тиэргэнигэр оҥостон, наада буоллаҕына килииш быраҕан, онно дьону түмэн, итини кыайар киһи кыайар. Ону мин киниэхэ этэбин, эн миссиялааххын быһылаах диибин. Бу орто дойдуга. Ону эн миссияҥ хайдах эрэ итинник дьону түмэр, дьон өйүгэр-санаатыгар сабыдыал оҥорор ити миссия быһылаах диэн. Ону ол саллаат ийэтин барахсан миссията оттон хайдах гынаахтыаҕай оҕото барбыта. Кини бирикээс толордоҕо дии. Оҕото кини халлаат буоллаҕа дии оҕото. Ону кини оннук ылынан наһаа күүстээх санаалаахтара мин һөҕөбүн эрэ кинилэри уонна кинилэргэ биллэн турар үйэ хаас тухары сүгүрүйүөххэ наада. Халлаат ийэтигэр. Ааспыт сырыыга ааспыт биэриигэ эппитиҥ дии Феврония Малгина диэн сэриитэ билигин даҕаны бүтэлик диэн уолаттарын кэтэһэр эмиэ билигин да бүтэлик диэн кинохроника баар. Сантаев Чүөп Баатык устубут этэ. Новгородскай областка. Ону били ол сири көрөн баран били олох постановочнай буолбатах олох хатыҥнартан бурдук тирэнэн братская могилаҕа буор сылдьыбыт. Оо, дьэ олох киһини киһи сатаан Ону ол илиитин долгуйбакка эрэ көрбөт, просто илиитэ эрэ илиитинэн бурдук тирэнэн. Онно хирэйэ ол онно эмиэ ыраах баҕайы ол уолаттарыгар диэбит курдук маска курдук дьэһирдээх кыдьык улахан подвиг дии саныыбын. Хураах уох үппүттэр диэн мин икки таайым хураах уох үптээ дии. Ону кэлбит дьоҥҥо пенсия ананар дуо? Өлбүт дьоҥҥо, биллибит дьоҥҥо пенсия ананар буоллаҕа дии. Оннук ол иһин буоллаа кырдьык бары эргиччи өттүттэн сүтүктээх буолан таххар. Семен Андреевич тугу этээр гынаан? Билиҥҥи бара турар аналлаах операция бэйэтин геройдара таһааран эрэр, таһаарда, бары билэҕит. Ону ааһан Онно барбыт холобура Орожин диэн, диэн уолаттар кинигэлэрин өлбүттэринэ таһааран биһи дьоннорбут сүрэхтээбиппит буолбут да кинигэлэри. Ол эдэркээн дьоннор туох иһин окуопаҕа олорон долгуйуулара, хараастыылара, бэйэлэрин кэмнэрин кыһалҕатын хайдах өйдөөһүннэрэ, ол билиҥҥи кэм фронтовиктара хайдах оонньооһуна олус күүстээхтик бэриллибит строкаларын ааҕаммыт, харахпыт тугу баспыппытын өйдүүр үнүгүт. Онно передача оҥорбуттаахпыт этэ дии. Лукин киэнэ. Василий Рожин буоллаҕына төлпүөнүгэр суруйар эбит уонна ол сэриигэ суруйбут хоһооннорун ол төлпүөнүн ылан били ууга быраан кээспитэ ол сүппүт дьэ иэдээн дии. Саллаат ийэтэ диэн кэпсээтиҥ дии. Итиннэ доҕор дьэ киһи сөҕөрө диэн тугуй дии. Итэ подвиг буолан оҥорбут геройдарбыт аан бастакы кинилэр героизмнарын туһунан көрдөрөр кадрдары көрөн баран аан бастакы саҥаллайыылара оо бу маны маамам көрүө суохтаах маамам көрүө дии диэн бу хайдаҕый доҕор киркыныҥ маамам көрүө дии маны маамам көрүө суохтаах диэн Аны ити Горнайга кэлбит отделение взводту командира уол баар дии ити атаҕа гангрена буолаары гыммытын бэйэтэ быһаҕынан быстыбыт уол. Ол уол эмиэ видеолары көрдөрбүттэригэр маамам маамам аан бастаан маамам диэн өрө хаһыытыы түс. Маны маамам көрүө дии, көрүө уохтаах. Онтуота уже тарҕанан хаалбыт. Бараххаттар. Ону ити санаатым ээ, саллаат ийэтэ диэн. Адьаҕайда дьыала дии. Курдук ыраас дууһалаах, ыраас дьоннор аан бастаан ийэлэрин саныыллар эбит. Саамай үрдүкү олох дуо? Ити баар иитии диэн уонна ийэлэригэр сыһыаннара бу бараххаттар. Хаамай күндү киһилэрэ ийэм эрэ мин бу адьаххайга сылдьыбыппын билбэтин диэн ийэлэрин харыстаан уонна этэллэр. Ийэ темата диэн дьэ үрдээх тема. Ити аныаха диэри те оло биллибэт дьыала буоллаҕа дии. Итини ким ол урукку эһэриигэ туох буолбутун устан ону кинилэргэ көрдөрүө буолла. Оттон бу билигин буолан итинник көрдөрөртөн Кыһалҕа сылдьар, өлөр-тиллэр күрбүгэ сылдьар дьоннор да бэрт кыраттан даҕаны эрэли ылаллар, тирэҕи ылаллар эбит этэ. Холобура, мин фронтовик Николай Тоболахов дневниктэриттэн быһа тардыылар таһааттаабытым. Онно сэриилэһэн кэлэн баран ыйдаҥалаах түүн землякка киирэн утуйаары шинелин тэлгэппит. Арай ол синиэлигэр туох эрэ таҥас кыбылла сылдьар. Бу туох таҥаһа кыбылла хаалла диэн көрбүтэ Якутская фабрика диэн суруллубут. Бу Дьокуускайга тигиллибит саха дьахтара имэ волонтер курдук киһи буолла суолтатынан. Ол тикпит сынылын үрдүгэр ол түүн наһаа холкутук үчүгүйдүк утуйан турбутум диэн бу тоҕон-хатан кэлбит фронтовик киһи бэлиэтээбитэ баар. Киһи кыһалҕаҕа киирдэҕинэ, киһи кыһалҕа өйө аһыллар, кыһалҕа киирдэр киһи кыраны даҕаны улахаҥҥа тиэрдэр, оттон ол эрэйдээх итээн этэр оҕолорун киһи Этиэн даҕаны этэ тардар алдьархайа тыыннаах дьон ийэтэ-аҕата баар дьоннор тустарынан эттэ. Туох алдьархайы барбыт дьоннор ити ол ийэлэрин санаан аан бастаан ийэлэрин саныахтыы бараххаттар. Бүгүн биһиги сэрии кырдьыга диэн темаҕа кэпсэтистибит. Ол курдук оттон ол Украинаҕа баран хайдаҕын тугун көрөн кэлбит биһи журналистарбыт, операторбыт Илья Жараев уонна Барчы хаһыаттан Виктор Эверстов баран кэлбиттэрин хайдах ылыммыттарын ону кэпсээтилэр. Сэрии кырдьыга диэн сэрииттэн биир кэтэх өттө бастакы сылларга баар этэ. Опорнай пууҥҥа дуу, ханна дуу бара-баралар биһиттэн баһылыктарбыт игин хайаан да хаартыскаҕа түһэрэн ыытыахтаахтар этэ. Ну хайда эрэ киһи сүөлүргүү көрөр курдук бу тугуй диэх курдук. Ити барыта Дьиҥинэн, олох чуумпутук оҥоһуллуохтаах буоллаҕа дии. Оннук көстүү эмиэ баар. Билиҥҥилии эттэххэ, сэрии тематыгар хайп диэн эмиэ баар. Ол гынан баран сэрии кырдьыга, дьиҥ кырдьыга өссө тахсыа уонна ити билигин Николай Алексеевич эппитин курдук дрон баар буолан биһи уолаттарбыт хорсун быһыылара ити биллэн геройга түстүлэр. Оттон итинник хорсун быһыыны оҥорбут төһөлөөх элбэх уолаттарбыт онно сылдьаллара буолуой биллибэккэ көстүбэккэ бээлэрэ эрэ билэн баҕар наҕараадаа да түспэтэхтэрэ буолуо. Холобура ити Андрей Григорьев олох даҕаны ол кэнтэн госпитальга хараҕа көҕөрөн ба олорорун хаартыскаҕа түһэрбиттэр этэ батта. Ити заданиеттан былаах ыйаан баран, доҕорун сүтэрэн баан кэлэн баран, ынараа уол, Украина уола эн аан дойду хаамай үчүгэй халлааккын, саамай үчүгэй воиҥҥын диэбитэ. Кэлин дьоҥҥо сэргэҕэ биллэн, оттон герой оҥоһулунна дии. Танкистарбыт эмиэ оннук. Холобура, ити итинник сырыыны биһи постоянно оҥоробут диэн командирдара били бытыктаах киһи о татаар буолбатах татаар тыллаах наоборот итиннэ кыттыһан герой буоллаҕа диэн танкаҕа командирдара инньэ диэн эппитэ биһи итинник сырыыга наһаа элбэхтик сылдьабыт хаамай ыарахан. Тыҥааһыннаах ситуация буолла даҕаны биһигини ыыталлар диэн. Дронунан устубуттара тарҕанан геройга түһэрэллэр. Ол гынан баран мин саныыбын ото биһи уолаттарбыт, атын да уолаттар итинник хорсун быһыыны оҥорбуттара олус элбэх буолуохтаах уонна Николай Алексеевич эмиэ дьикти баҕайытык эттэ. Урукку сэриигэ оттон ийэ барахсан сүрэҕинэн сэрэйэр эрэ буолла. Онтон билигин бу хайдах курдук оҕото олох хабыр хасыһыыга өлөр-тиллэр иккардыгар киирэн баран тыыннаах таххыбытын, ону тарҕаппыттарын уоппускаҕа кэлэ сырыттаҕына ыйыппыттара бу эн дуо диэн. Хайа киэркыныҥ киэркыныҥ ийэбэр көрдөрүмэҥ айыы даҕаны пахай даҕаны диэн ити хаамай харыстыыр киһилэр оттон ийэтэ онутон билиҥҥи хэп дрон баар буолан билэн хааллаҕа дии онтон ааспыт сэриигэ итинник элбэх хорсун быһыы сүтүктээх саха дьахтарын чараас сүрэҕэр эрэ сэрэйэн уонна чуумпутук оннук ытаахтаабыта буолуо. Сэрии кырдьыга диэн өссө да тахсыа. Уонна ити билигин кэммит уларыйан хайп диэбит курдук игин арааһы дьэ хуруйан дьэ ол сэриигэ сылдьыбатах киһи хуруйан таһаарара биир. Онтон иннэ сылдьыбыт дьоннортон ис кырдьыга өссө тахсыа диэн мин аан бастаан Юргин герой буолбутугар интервьютун аахпытым. Айыбыын, дьиҥнээх интервью. Онтон ити былырыын форум антифашистов диэҥҥэ эмиэ наһаа да үчүгэйдик тыл эппитэ. Хайдаҕын ити дьиҥнэр хайдах гынан биир куораты ылан баран бурдук ону бурдук уот кутаа оттубуттар. Кутаа оттон баран ол нуучча командирын уматан онно итинник кутаа курдук уонна бурдук олорбут туохтара баар диир. Олох сидьиҥ дьон. Сидьиҥ, аха. Хайдах ити отучча сыл устата ити быраттыы республикабытын төбөтүн түҥнэри эргитэн кэбиһиэхтэрин сөбүй. Марын Николай эмиэ эппитэ бартан хаччы, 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 хаччы диэн. Ити сэрии кырдьыга өссө, өссө да тахсыа диэн саныыбыт. Бүгүҥҥү биһиги кэпсэтиибит маннык буолла. Болҕомтоҕут иһин махтал. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.